Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Wellah, des fois nettwali leḥwayeǧ ttqerriḥent-aɣ, qerriḥet. Ma twaliḍ akka rrexxas-agi, rrexxas am wigi tura, aucun niveau d'instruction, iǧɛel yessen ad ilɛeb abalu, dɣa d ayen. Aya ddin Ṛebbi, ma tecbum kunwi, ma tecbum Messi, ma tecbum Zidane, yesɛan deg uqerray-nsen, yeɣran, ifehmen. Neɣ ad tecbum les ex-joueurs de la JSK, am Fergani yeɣra, am Dali yeɣra, ɣran akk. Kunwi, a rrexxas, d acu tessnem kunwi? Acu n niveau tesɛam, yerḥem baba-k? Ma yekskli akk quatrième A kunwi. Akken tellam, yekskli quatrième A. Ah, tura tekkatem imelyan, wa tesfuṭim, d rrexxas i ken-yecban am wagi. Ad tenkurajim, alors que ur teẓrim ara mazal wid ur neḥli ara ar tura. Ur ḥlin ara, hata. Mazal ur ḥlin ara. Yif-it netta yemmuten, wala meskin wagi d-yeqqimen akka. Yerna ur yesɛi baba-s, ur yesɛi yemma-s. Waqila rɣan akk imawlan-is, neɣ amek akken i tura. Ha? Ad wen-d-ɣreɣ. Donc, appel de détresse de Ben Salem Amar. Il n'a que 14 ans. Il a perdu sa maman et ses deux sœurs lors de l'été noir kabyle. En ce moment, il souffre. Donc, voici le numéro 05 52 39 34 82. Wagi d yiwen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Wagi heddreɣ i rrexxas-agi, ha? I rrexxas-agi, ha? Init-iyi-d, rrexxis-agi yemmuten akka, aqjun-agi d-wwin ar Larebɛa yemmut. Ma yella yif tagi. Ma yella yif tagi, dɣa atan ulac d acu d-yeqqimen. Dɣa xas nruḥ ad nekkes ɛeryan u xlaṣ. Ma yif taqcict-nni, ccenna-nni yemmuten akkenni, yerɣan meskint, dɣa ma sɛiɣ-tt dagi neɣ xaṭi, waqila sɛiɣ-tt, neɣ ma ǧǧiɣ-tt-id-nadiɣ neɣ xmaẓ, ad tt-id-afeɣ, kkseɣ la musique-agi. Xaṭer ttekksen-aɣ les vidéos, mačči akken ad xeddmen les droits d'auteur-agi-nsen. Mi txedmeḍ la vidéo, ad k-tt-kksen. Ẓer ma tella. Non, ulac-itt. Donc, tessnem-tt akk ccenna-nni i iruḥen ad teslek, niqal wiyaḍ, tagi ad terɣ ula d nettat. Ma yella yif-itt unat uzger-inna minna. Dɣa ad d-nini 311 brûlés, rɣan, ha? Ha? Wallah, nnak, azul d rrbeḥ. Wi, tesɛiḍ lḥeqq. D rrexxis wagi, d aqjun i yemmuten, d rrexxas i d-ifuṭin yid-s. Pour moi, d aqjun. Fehmeɣ, d aqjun. Wwin-t-id ad sefḍen yes, kkren d acifun, kkren d aḍebbal, ay azger, yerna weɣyul. 311 brûlés, mazal ad tabaɛen, ad tčefčuf am winna. Ha? Remarque, aṭas n rrexxas i nesɛa i tmurt taqbaylit. D ayen, neggumma ad naf ixef-is. Ass-agi ad tferrǧem akk, ad truḥem akk ad tferrǧem, ad tferrǧem ayen at sselṭan-nwen. Les esclaves-nnes. Ad truḥem akk ad tferrǧem, ah? Acemma-yet la JSK, sseɣlin-awen-tt, kksen-awen-tt. Rran-ken ɛeryan, sserɣen-ken. Wacu ayen ur nexdim ara, iɛerbuben-agi mazal ten-tettabaɛem. Am arraw n leḥram. Nekk win ara iwalin lmatch d aqewwad, mmi-s n leḥram, d rrxis. Win kra n win ara iruḥen ad iwali lmatch d rrxis. D rrxis, ur yeswi ara. Mačči d argaz i yella. Ur yesɛi ara nnif, ur yesɛi ara laṣel. Pour moi d rrxis. Ina ɛeddin Ṛebbi, ines win iruḥen ad iwali lmatch. Wallah ma tsetḥim, ma tettneḥcam. Wallah ma tsetḥim, a les esclaves. Ay iqjan. Acemma-yet, ur tesɛim nnif, ur tesɛim lḥerma. Ha? Mazal, ma leɛnaya-nwen, init-iyi-d anda ara teffeɣ tiyita am tagi, ha-tt. Ama est-ce que d lɛibad kunwi, est-ce que tettneḥcamem, neɣ ur tettneḥcamem ara? Ha? Anwa ken-ineqqen? D iǧadarmiyen. Anwa ken-yesserɣen? D lḥukuma. Wi tt-ilan lḥukuma? D iǧadarmiyen. Ha? Yerḥem baba-kum, init-iyi-d d acu-t ccɣel-agi. Init-iyi-d d acu-t ccɣel-agi. Ha? Wagi, zeɛma, c'est un petit buffet, neɣ nezmer ad s-nsemmi, c'est une petite cérémonie, lmir-agi. Muqlet ay atmaten. Muqlet anda llan iǧadarmiyen. Ad wen-d-sekneɣ anda llan iǧadarmiyen. Rǧu bac akken ad nwali bien. Ad wen-d-mleɣ iǧadarmiyen anda llan. Init-iyi-d ma tecbeḥ tagi, ma telha teqsiṭ-agi. Atnad iǧadarmiyen, atnad iǧadarmiyen. Atan yiwen dihin, hit wayeḍ dihin. Anwa yellan rrif iǧadarmiyen? D tiqcicin-nwen. Attan yiwet rrif-s, attan tayeḍ rrif-s. Ur tsetḥam, ur tettneḥcamem, iǧadarmiyen. Mazal ad ten-tessekcamem ar daxel, awit-ten i yemma-twen, a rrexxas, awit-ten i yemma-twen. Awit-ten i yemma-twen. Anwa nniḍen i d-wwin? Wwin-d yiwen uṭeḥḥan akkenni daɣen, taki c'est un esclave, ad iɣer lfatiḥa. Ad iɣer lfatiḥa. C'est-à-dire, ur d-nettban ara akk i ddin n Ṛebbi n ddunit-agi, yeɛni ur nettekkes ara ddel ɣef yeɛrar-nneɣ, iǧadarmiyen, ruḥen wwin-ten-id ar tlawin-nneɣ, ha-ten-ad qqimen à côté de nos femmes, ha? D acu ara xedmen iǧadarmiyen daxel-agi? Qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils ont quoi? Ils ont à faire quoi? Axi gar-awen, ay arraw n leḥram. I ccix lǧameɛ i wacu-t? Tɛeddaḍ d lmir. D lmir, anwa i k-isɛeddan? D ddewla i k-isɛeddan, neɣ d ccamaɛ, neɣ d iǧadarmiyen? Acu ddin n Ṛebbi-nwen, acu ssiɛqa-agi? Rrexxas-agi iruḥen akka, ɣef laǧal n rebɛa, ukaskruṭ, neɣ nat ukarwaṣun, ruḥen weqmen iqumam-nsen arkulli. I teḥdayin-agi yeddan akka, d tiqeffafin. Acu ara xedment tigi? Ad d-awint numéro iǧadarmiyen. Yekfa rrbeḥ. Yekfa rrbeḥ ay Iqbayliyen, dayen. Iǧadarmiyen xedmen axeṣṣar di tmurt taqbaylit. Lmir yesɛa lqima, ilaq ad yili yesɛa lqima. Il est élu par le peuple. Ur s-tettak ara akk lqima i uǧadarmi. Nutni, bla Ṛebbi, ar iǧadarmiyen i yesɛan lqima, ha. Ha-ten-ad, akk teḥdayin-nneɣ. Ur ẓriɣ ara nekkini d acu-yaɣ nekkni tura, d acu-yaɣ. Acu-tt ddin n Ṛebbi-agi? Nnan-iyi-d 400 000 ḥerki i yellan i 62 ar ass-agi mazal-iten, neɣ ahat aṭas i yemmuten, finalement, ttlalen-d. Ttlalen-d ugin, bla Ṛebbi, d affar, d affar. Lḥerka yuɣal d affar i tmurt taqbaylit. D affar! Lḥerka yuɣal d affar. Yettemmeɣ akk, yettemmeɣ akk. Acu-t waṭṭan-agi? Acu-t waṭṭan-agi? Ttneḥcam ar ur tezmirem ad tilim d lɛibad. Ur tezmirem ad teṣfim iman-nwen. Ur tezmirem ad tmuqlem iman-nwen ar lemri. Kul ṣṣbeɛ yiwen ad imuqel aqamum-is. Anda tessawḍem? Rrexxas. Ha? Ha? Ruḥ tura ay atmaten. Wa, nekkini skufren-iyi wigi. À chaque jour acu ad d-innulfun. Anwa d-ittawin lhemm s ifassen-is? D aqbayli. Anwa i yessentuyen ccuka deg uɛrur-is? D aqbayli. Mais pourquoi vous faites ça? Ayɣer a Leqbayel, ayen? Ayen ur d-ttakim ara, ayen? Ayen ur tettekksem ara akkin azaglu une bonne fois pour toutes? Ayen, ayen, ayen? Ay, la Coupe arabe, anwa ileɛben la Coupe arabe? D esclaves ad tt-ileɛben. Anwa i d esclaves? D kunwi. Wigi yettferriǧen d rrexxas. Acu ara wen-d-fken? Nutni ad awin imilyar ɣef yiman-nsen ad uɣalen ɣer Fransa. Akk s des joueurs akk ileɛben i Fransa, leɛben akk i l'étranger. Ad awin imilyaren ad ruḥen. I kunwi ad teqqimem ɣef tqerɛet. Aya, ruḥet ad teččaret leqhawi ass-agi. Aḥ ad tferrǧem. Kkset lxiq, ah. Incroyable, mais d leqwad. Bla Ṛebbi ar d leqwad. Bla Ṛebbi ma nezmer-asent i tigi. Mi tekfa tadernut-a, mi tqaḍ sya, tqerres sya, mi tekfa tadernut-a. Ẓer nekkini. Amek ara nexdem tura nekkni? Ad nessusem, neɣ amek? Nesɛa les moyens nbeddel, sɛiɣ les moyens d'avoir nationalité nniḍen. Sɛiɣ les moyens ruḥeɣ ar Tel Aviv, ad ɛiceɣ dinna. Mais akka d idammen-iw i yugin. كأس العرب. كأس العرب. كأس فلسطين، كأس العرب، كأس ddin n Ṛebbi n yemma-twen. Ma d lɛibad kunwi. L'Afrique du Nord tuɣal d lɛarab. La Numidie ucayla. Ssamsem-aɣ ulac. Ḍergem-aɣ ulac. Ẓer akk ssiɛqa n Iqbayliyen-agi. Ulac wi yettwakellaxen i ddunit am Uqbayli. C'est incroyable. Mi t-ikellex wa, iɛawed wa, mi t-ikellex wa, iɛawed wa, mi t-ikellex wa, ddin n Ṛebbi, acu ssiɛqa-agi? Ilaq mačči Leqbayel ara ɣ-semmin nekkni. Ẓer, ilaq ad ɣ-beddlen. Ha? Ilaq ad ɣ-beddlen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d arraw n ddin.